Antes de comenzar con este video, los invito a que se descarguen esta grandiosa aplicación, que se la recomiendo bastante si quieren ganar dinero fácil y rápido en pocos meses. Solo vayan aquí, se la descargan, le ponen a abrir y luego se esperan a que abran. Y una vez se les va a abrir nuevo, por ejemplo, ustedes aquí les va a aparecer 0 y aquí les va a aparecer 5 oportunidades, 5 oportunidades y 5 oportunidades. Por ejemplo, ustedes aquí van a tener 5 y ustedes van a ponerle go, y luego si caen las mismas le van a dar 150 monedas, y si caen nomás 3 les van a dar 50 monedas, y así realmente van a subir de monedas muy rápidas cada día. O si por ejemplo, si un día lo juegas, al otro día te esperas y vuelves a jugar, y así vas consiguiendo monedas rápidamente. Por ejemplo, ya tengo bastantes monedas. Por ejemplo, aquí tarjeta de regalo. Si quieren una tarjeta de Amazon de $3, $5, $10, $25, solo necesitas esto: 15,000, 35,000, 78,000, 153,000. Y si quieren para la tarjeta PayPal, solo necesitas, para $3 necesitas 18,200, y para $50 necesitas 304,300 para $50. Y si quieren para Google Play, para comprar cosas ahí, necesitas $100, necesitas 168,000 monedas. Sé que es mucho, pero con esfuerzo y dedicación puedes conseguir todo eso. Yo apenas voy empezando y miren cuánto llevo: 12,588 por solo meterme un día y al otro día jugar igual, y así. Cada día me ganó, no sé, mil monedas cada día. Hasta en un día puedes ganar 2,000 monedas si juegas bastante. Y eso es todo lo que tienes que hacer, solo jugar y listo. Si quieres participar en un sorteo de un Moto G4 Plus de 32 GB y un celular de iPhone 7 Plus de 128 GB, solo dale a suscribirte, activa la campanita de notificaciones y no te olvides de comentarte mis últimos vídeos. Y bueno, los dejo con el video. Simple y sin chistes soy, y mis videos son de lo peor. Eso se nota en todas mis acciones, seguro por eso no tengo suscriptores. Apenas soy niña y tengo un trabajo que es divertirme y hacer lo que amo, así que no duden que les agradezco por estar conmigo en todo momento. Pobrecita niña, sus padres la explotan, la tienen trabajando y ellos lo gozan. No tienes talento ni nada que aportar, eres una copia de Yuya y Germán. Me hace feliz que ustedes piensen eso, porque me comparan con puro talento. Cada dislike que tú me das a mí me hace más fuerte, por eso sigo. Apenas soy niña y tengo un trabajo que es divertirme y hacer lo que amo, así que no duden que les agradezco por estar conmigo en todo momento. No compro ni pago, tampoco uso bots, todas las visitas me las gano yo. Puros niños ratas te siguen a ti, sí, seguro sin ellos no estarías aquí. Deja tus videos y ponte a estudiar para que aprendas a multiplicar. Que tengo orejas, parecen de conejo, no se preocupen, no me afecta eso. Si piensan acaso que no tengo amigos, son casi 3 millones, en serio les digo. Sé que no te gustan y eso me apena. ¿Qué quieres que haga si soy una genia? Aparte de eso, amo lo que hago, mientras me divierto sonrío y gano. No importa que hablen, critiquen y comenten, de todas
cerrar mi canal. Como no tengo ideas para mis videos, busco todo el día a ver qué me invento. Y dicen que soy la copia de Gigi, que le robo sus ideas y me peino como ella. Me aprovecho de su fama y de su amistad. Lo que ustedes quisieran es estar en mi lugar. Aunque me critiquen, tiren y comenten, yo lo hago a mi estilo y eso me divierte. Ya llegó la youtuber presumida, pues no tengo más que hacer en todo el día. Ya llegó la niñita más creída. Me critican, saben todo de mi vida. Natalie Pop. Hola, ¿cómo están? Yo soy Sophie Giraldo. Pues no me copié de Sophie Tirado. Me dicen creída, me dicen presumida y que solo me gusta mostrar mis rutinas. Presumo mi perrita y ella no es de raza. Presumo mi cuarto y también mi casa. Los DIYs que hago no a todos les encantan. Algunos son horribles o no sirven para nada. Los outfits que yo uso, a algunos les espanta. Pero ¿qué hacemos, haters? Si esas son mis fallas. Te crees de 20 años y seguro aún te peinan. Vete de YouTube a que tus papis te consientan. Criticar es muy fácil y más lanzando ofensas. Intenta conocerme, quizás te sorprendas. Soy simplemente Sophie, esto es mi estilo. Caerle bien a todos no es algo sencillo. Soy simplemente Sophie, esto es mi estilo. Caerle bien a todos no es algo sencillo. Que con flecos sin flecos siempre voy a ser fea. Y ya no me soportan porque soy muy fresa. Critican mi hablado y que de alguien me he copiado. Que voz tan chillona tienes, niña fanfarrona. Con solo 11 años te crees muy famosa. Voy a jugar con tus muñecas, niña fastidiosa. Que nunca los saludo, los mensajes no los leo. Mejor me desuscribo, tus videos son muy feos. Soy simplemente Sophie, esto es mi estilo. Caerle bien a todos no es algo sencillo. Soy simplemente Sophie, esto es mi estilo. Caerle bien a todos no es algo sencillo. Soy simplemente Sophie, esto es mi estilo. Caerle bien a todos no es algo sencillo. Soy simplemente Sophie, esto es mi estilo. Caerle bien a todos